Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita akan membahas tentang yaitu Fadailul Siyam, fadilah berpuasa. Referensi kita yaitu kitab Siyamu Ramadan Masail wa Ahkam. Jadi ini adalah referensi kita. Di sini dijelaskan tentang fadilah berpuasa. Apa fadilah berpuasa setelah kita melaksanakan puasa Ramadan ataupun sedang melaksanakan puasa Ramadan? Ini menjadi motivasi bagi kita. Rattaballahu ta'ala ala siyami azimal ujri wal ma'firah. Qala ta'ala a'addallahu lahum ma'firatan wa ajran 'azima. Surat Al-Ahzab ayat 35. Jadi fadilah daripada berpuasa, Allah Subhanahu wa taala telah menyusun tentang besarnya pahala yang diberikan kepada orang yang berpuasa dan tentang pengampunan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang berpuasa. Maka barang siapa yang berpuasa Ramadan, insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan memberi pahala yang sangat besar bagi orang tersebut. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga akan memberi pengampunan kepada orang tersebut. Ini sebagaimana yang termaktub dalam Al-Qur'anil Karim surat Al-Ahzab ayat 35, yaitu wasaimina wasaimati hingga kepada adallahu lahum ma'firatan wa ajran 'azima. Jadi bagi orang yang berpuasa, apakah dia seorang laki-laki ataupun dia seorang perempuan, maka Allah Subhanahu wa taala akan menyiapkan bagi mereka adalah pengampunan dan pahala yang sangat besar. Nah, ini dia. Maka jangan pernah kita meninggalkan puasa. Kemudian waqala sallallahu alaihi wasallam, "Ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'adallahu bizalika wajhahu 'anil nar sab'ina kharifan." Muttafaq alaih. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam hadis. Apa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelaskan? Tidak ada seorang hamba yasumu yauman, mereka berpuasa satu hari di jalan Allah Subhanahu wa taala, kecuali oleh Allah Subhanahu wa taala menjauhkan diri mereka, menjauhkan muka orang yang berpuasa tersebut anin nari, daripada api neraka. Sampai di mana jauhnya muka orang yang berpuasa dengan api neraka? Sab'ina kharifan. 70 musim kemarau. 70 musim. Bayangkan. 70 tahun perjalanan jauhnya muka orang yang berpuasa dengan api neraka ini. Maka sangat rugi ketika kita meninggalkan puasa Ramadan, ketika kita tidak mengerjakan puasa Ramadan, itu sangat rugi. Belum tentu Ramadan yang akan datang kita akan menemuinya. Maka inilah motivasi yang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang berpuasa itu akan dijauhkan mukanya oleh Allah Subhanahu wa taala daripada api neraka sab'ina kharifan, 70 musim. Ini hadis muttafaq alaih. Berarti hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Kemudian selanjutnya walamma sa'ala Abu Amamata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an amalin yadkhuluhul jannah, qala lahu alaika bisawmi fa innahu la misla lahu. Hadis sahih rawahu Nasa'i. Ketika Abu Amamah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang suatu amalan yang membuat beliau itu masuk surga,
Jadi intinya Abu Umamah berkata, "Ya Rasulullah, jelaskan kepadaku amalan apa yang harus aku kerjakan sehingga aku masuk surga ya Rasulullah." Qala lahu, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab bagi Abu Umamah, apa kata Rasulullah? "Alaika bisaum fa innahu la mislalah." Berpuasalah kamu, karena puasa itu tidak ada bandingannya. Jadi seluruh ibadat-ibadat tidak ada bandingannya dengan puasa. Ini maksudnya apa? Bahwa puasa memang sangat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita kerjakan. Kemudian dalam hadis yang qudsi, qala sallallahu alaihi wasallam, qala Allah Ta'ala, "Kullu amali bani Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi." Wasiyamu jannah ay wiqayah, wa iza kana yaumu saumihi ahadikum fala yarfasu wala yaskhabu fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul innim ru'usaimin wallazi nafsi Muhammadin biyadihi liyakhulu fi fami saimi atyabu indallah min rahil miski lisaimi farhatani yafrahuhuma iza aftara faraha bi fitrihi wa iza laqiya rabbahu fariha bi saumihi. Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, "Kullu amali bani Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih." Allah mengatakan bahwa seluruh ibadat yang dilakukan oleh manusia, ibadat-ibadat yang dilakukan oleh manusia itu adalah untuknya. Illa siyam, kecuali puasa, kata Allah Subhanahu wa taala. Fa innahu li, maka puasa itu adalah untuk Allah. Allah yang membalasnya. Karena ibadah puasa yang dikerjakan adalah rahasia antara si hamba dengan Allah. Boleh saja dia pura-pura menahan diri daripada makan dan minum. Boleh saja dia pura-pura tidak makan di depan orang. Boleh saja dia pura-pura tidak minum di depan orang. Boleh-boleh saja. Maka ketika itu yang mengetahui dia berpuasa ataupun tidak adalah dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah menjelaskan bahwa puasa itu adalah untukku, kata Allah, dan aku yang akan membalasnya. Wasiyamu jannah. Dan puasa itu adalah syurga. Apa makna syurga? Wiqayah, benteng. Dengan berpuasa seseorang akan terbentengi daripada api neraka. Wa iza kana yaumu saumihi ahadikum fala yarfasu. Maka ketika seseorang berpuasa karena Allah Subhanahu wa taala, maka jangan pernah dia mengatakan sesuatu yang keji. Wala yarfasu, jangan mengatakan yang keji. Jangan berbicara yang lagha. Jangan berbicara sesuatu yang tidak bermanfaat. Wala yaskhafu, dan jangan menghardik. Jangan mencaci, jangan memaki. Puasakan dirimu. Ketika engkau menahan diri daripada makan dan minum dan sesuatu yang dapat membatalkan puasa, maka puasakan dirimu, puasakan anggotamu, puasakan mulutmu, puasakan telingamu, puasakan seluruh anggotamu. Fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni ru'usaimin. Ketika seseorang mencaci kita, ketika seseorang memfitnah kita, ketika seorang tidak suka kepada kita, maka ketika itu katakan bagi orang tersebut, saya berpuasa. Maka dalam mengatakan saya berpuasa ini ada terjadi khilaf pendapat. Ada yang mengatakan bahwa langsung kita katakan dengan mulut, ini saimun, saya sedang berpuasa. Ada yang sebahagian mengatakan biqalbi, mengatakan dengan hatinya. Wallazi nafsi Muhammadin biyadihi
Demi Allah yang jiwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada dalam kekuasaan Allah, li khulufi fami shaimi atyabu indallahi min raihil miski. Bau mulut orang yang berpuasa itu lebih harum, lebih wangi daripada bau kasturi di surga. Nah, ini bau mulut. Ini bau mulut orang yang berpuasa. Dia berpuasa, dengan berpuasa timbullah bau mulut. Maka bau mulutnya itu atyabu, lebih wangi, lebih harum daripada bau kasturi. Lis-shaimi farhatani yafrahuhuma iza aftara faraha bi fitrihi wa iza laqiya rabbahu faraha bi saumihi. Orang yang berpuasa ada dua kebahagiaan yang ia dapatkan. Yang pertama ketika dia berbuka puasa, setelah menahan lapar, setelah menahan haus, dengan begitu laparnya, dengan begitu hausnya, beduk maghrib telah dipukul, azan maghrib telah berkumandang, maka ketika itu dia membuka puasa dengan mengucap alhamdulillah. Rasa bahagia ketika dia telah berbuka puasa. Ini yang pertama. Yang kedua, wa iza laqiya rabbahu, ketika dia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, faraha bi saumihi, dia rasa bangga, rasa senang dengan puasanya. Nah, inilah hadis riwayat muttafaq alaih. Inilah gambaran-gambaran yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gambaran-gambaran yang diceritakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi kita. Masihkah kita tidak berpuasa? Masihkah kita meninggalkan puasa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam hadis yang lain. Wa akhbara sallallahu alaihi wasallam anna siyama wal qur'ana yushfi'ani li 'abdi yaumil qiyamah. Puasa dan Quran, membaca Quran, berpuasa, dua ibadat ini pada hari kiamat kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan memberi syafaat kepada kita. Selain mendapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selain mendapat syafaat daripada aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala, selain mendapat syafaat daripada orang-orang yang mendapat syafaat daripada Allah Subhanahu wa taala, puasa dan Quran itu menjadi syafaat bagi kita, menjadi penolong bagi kita di yaumil qiyamah kelak. Wa ahbaru sallallahu alaihi wasallam anna fil jannati baban ismuhu riyan la yadkhulu minhu illa shaimun. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa sesungguhnya di dalam syurga itu ada satu pintu, nama pintu adalah Rayyan. Nama pintu syurga adalah Rayyan. La yadkhulu minhu illa shaimun. Ini khusus, jalur khusus, pintu khusus yang disediakan bagi orang-orang yang berpuasa. Ketika Allah memanggil hambanya, ya wahai hambaku, masuklah kamu ke dalam syurga. Orang-orang yang berpuasa khusus masuk, yaitu lewat pintu Rayyan. Inilah begitu diprioritaskan kita oleh Allah Subhanahu wa taala dalam melaksanakan puasa. Maka dalam Ramadan ini jangan pernah kita meninggalkan puasa. Mari kita tingkatkan puasa. Puasa secara zahir, puasa secara batin. Mudah-mudahan kita adalah bahagian daripada orang yang dijauhkan daripada api neraka, orang yang dimasukkan oleh Allah dalam syurga, yaitu lewat pintu Rayyannya. Amin ya rabbal